Nyateƒe Yesu lɔ̃ Togo dukɔa loo. Yesu ta ye dzideƒo ɖo la nɔ Togoviwo si. Yesu ta ɖe nɔvinye Togovi ke le afi ɖe kpekpe le kɔnye se gaƒoƒo ya me la. Dzideƒo ɖo la su asiwò eye meɖo la gavɔ̃ futɔwo ƒe nyanyawɔwɔ o. Elabena Togo dukɔ la enya le Yesu Kristo ƒe kpɔkplɔ te. Eya ta futɔ ɖeke meli aɖu Togoviwo dzi gbeɖe o. Ahomɔ atɔ tu. Dziɖeleƒo ƒe nuwo le ate ŋu ado mo ɖa. Vɔ nɔ mato nɔ wò Togovi ɖe. Ke di be Togo ne nyo. Ke di be Togo nakpɔ vovo. Abe ke Mawu tsɔ vovokpɔkpɔ na Togoviwo xoxo ne la, dzike megatso ƒo o. Elabe Yesu lɔ̃ mí eye wòlɔ̃ mí ŋutɔ. Yesu Kristo lɔ̃ nye kpli wò Togovi. Etogo la nyo na mí godoo elabe enye ŋugbedodo madamada. Yesu tae dzideƒo le mía si ɖo. Yesu Kristo ƒe gbe ke do na Togoviwo ɖe. Eya ta dzideƒo la ganɔ Togoviwo si ɖo. Mi mavɔ̃ futɔwo ƒe anyranyrãwɔwɔ o. Elabena nu ka? Elabe mi le Yesu Kristo ƒe kpɔkplɔ te. Eya ta futɔ siwo medi be Togo aɖe nyo la, Womaɖu mía dzi gbeɖe o. Eya ta tsakatsakawo le ado mo ɖa, ahomewo le atu. Gake medi be mato nɔ Togo vi ɖe be dzika megatso ƒo o, edzi megaɖe le ƒo o, elabe gamea su be nenye ahomewo tu hã la, dzika meɖo la tso ƒo o nɔvinye. Elabe Yesu elɔ Togo nyigba dzi, elɔ Togo viwo eye ɖeɖe ye wòtsɔ va le Togo viwo le eƒe 2020 xoxo eye ɖeɖe kpɔkpɔa ede blibo. Dziɖula wònye na mí eya ta Togo viwo ta kpɔ dziɖuɖu. Yes. Kalẽtɔ wònye eye wòlɔ mí elabe eƒe kalẽwɔwɔ fia le Togo nyigba dzi. Yesu ta Dzideƒo le nye kple wò si nɔvinye. Míɖo ga ɖe me. Ke ye Mawu ƒe nya le teƒe. Aleluya. Eye medi be nànɔ e, nànɔ to dzi nàse egbe ƒe nya si ke Mawu tsɔ na nye kpli wò abe togovi ene la bene nàsee. Elabena game ɖe su be Togo ƒe dukɔ Togoviwo katã la, xɔse ɖe nenɔ wo si be Togoa la enye dukɔ si ke Mawu ƒe asi sesẽ le dzi. Eye nu siwo dzɔ va yi eye ameteteɖeanyi siwo sɔ gbɔ eye dukɔa tsaka la, medi be maɖo ŋku dzi na wò nɔvinye, ke nye Togovi, ke nye Togotɔ, ke nye Togo me ƒe be dzidzimevi, ke le mɔ kpɔm be Togo nanyo le Mawu ƒe ɖoɖo nu la, se gbe ya, Togo nyo. Gblɔe be Togo nyo, elabe Yesu lɔ Togo nyigba ye wòlɔ Togovi ko le eme. Nɔvi lɔlɔtɔwo, medo gbe na mi. Medo gbe na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Nyateƒe nya ya la, metrɔna o. Eye ame ɖeke meɖo ŋusẽ ele atrɔ ɖe bubu o. Ne Mawu ɖe gbe ɖe ame ka la gblɔ be egbeɖiɖia maɖi o. Ele aɖi kokoko. Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo le Kristo me. Togoviwo katã ke nye Togo dukɔ, ke nye Togo ƒe dzidziawo katã megblɔ. Ye woyɔ mí be Togotɔwo. Togotɔwoe míenye. Aleluya. Eya ta se egbe si ke Mawu le gbɔgblɔm na wò fifia. Egbe si ke le Mawu le gbɔgblɔm na nye bena yenye be Togo atitɔ. Enye be Togoa gblẽ. Enye be Togoa le etsaka. Vɔ yeɖe Togoviwo le tsakatsakawo me. Ne mexɔe se o la, ke egɔme be menya Mawu ƒe ŋusẽ o ye. Vɔ medi be maɖo kpe dzi nɔ egbe nɔvinye ke le to ɖom gaƒoƒo ya me be mato nɔ be ɖe Mawu ya ɖe Mawu wònye. Ne wɔ nu la ame ɖeke matɔ trɔe o. Abosam le dze agbagba. Abosam le ato ayemɔ ɖe sia ɖe dzi be yeatsaka nu, be yeaintimide amewo, be yeaflu kume na amewo, be yeana be amewo negbɔdzɔ. Medi be mato nɔ bena ŋusẽ negaɖo wò ɖe dzi elabena edukɔ si ke mínye na Togo la, mínye na ɖeɖeku mínye le Mawu la, mínye dukɔ tɔxɛ aɖe ɖe Mawu. Elabe Mawu Mawuvɔla vetɔ ɖewo ne wole Togoa me eye Mawu xlẽ ɖe ame vetɔ ɖe Mawu ŋuti. Mawu xlẽ ɖe ame ene, atɔ, adre, asi ɖeke, wɔ, wɔ ɖeke, wɔ eve, wɔ adre Mawu ŋuti eye wòvena dukɔa katã nu. Nenye be Abosam be yeado eɖokui ɖe dzi hlodzoe, mi megavɔ̃ o. Togoviwo mi megavɔ̃ o. Elabe míaƒe dziɖuɖua ƒe flaga de dzi vɔ. Togoviwo nakpɔ vovo va kpe ɖo ƒe game su. Ŋɖeke megagbɔdzɔ wò togoviwo o. Ke boŋ nɔ ŋudzɔ ne nàkpɔ aleke Mawu ƒe asi tri akɔ ɖo. Ne nàkpɔ aleke Mawu ƒe asi sesẽ ɖo. Yeƒe asi ke nye asi tri akɔ ke xɔa ne dukɔ siwo ɖo ŋu ɖe eŋuti la tɔ te nàkpɔ eƒe asinu. Eya ta dze eme fɛɛ, dzika mega, edzi megaɖe le ƒowò o. Se egbe si ke Mawu le dodo na mi le gaƒoƒoa me la. Míayi ɖe agbalẽ si ke woyɔa be Sofoni le French gbe me eye míagblɔ be Zefania, Zefania ƒe agbalẽ me ye nye kple míayi gaƒoƒo ya me. Aleluya. Amen. Zefania ƒe agbalẽ, Zefania ƒe agbalẽ ye míle xexlẽm. Maxlẽ le French me. Zefania ƒe agbalẽ tametɔ. Míahe tso kpukpui gbãtɔ va yi ɖe kpukpui ame atɔ̃lia me. Aleluya. Afi ma wogblɔ le bena, Malheur à la ville rebelle et souillée. Malheur à la ville rebelle et souillée. À la ville pleine d'oppresseurs. Elle n'écoute aucune voix. Elle n'a point égard à la correction. Elle ne se confie pas à l'Éternel, à l'Éternel. Elle ne s'approche pas de, de son Dieu. Ses chefs au milieu d'elle sont des lions rugissants. Ses juges sont des loups du soir qui ne gardent rien pour le matin. Ses prophètes sont téméraires, infidèles. Ses sacrificateurs profanent les choses saintes, violent la loi. L'Éternel est juste au milieu d'elles. Il ne commet point d'iniquité. Chaque matin, il produit la lumière. Ses jugements sans jamais y manquer. Mais celui qui est inique ne connaît pas la honte. Alléluia. Ke míagahe le mía degbe me. Medi be nàʋu to nànɔ se nya yawo ne gbɔgbɔ kɔkɔe nakpe ɖe to nàse gɔme zi ɖeka. Ele vevie ɖe na nye kple gaƒoƒo ya me. Aleluya. Biblia gbɔgblɔ na mi le Zefania ƒe agbalẽ tame tɔ. Kpukpui gbãtɔ va yi ɖe kpukpui etɔ̃lia dzi. Afi ma míaxlẽ be baba na dukɔ si yɔ fũu kple aglãdzedze, eɖiƒoƒo kple ametete ɖe anyi. Egbe toɖoɖo, haleluya. Egbe be. Yemaxɔ amehehe o. Meɖo ŋu ɖe Aƒetɔ ŋu o. Mete ɖe eƒe Mawu ŋu o. Eƒe amegãwo siwo le eme la nye dzata siwo le egbe ɖem. Eƒe ʋɔnudrɔ̃lawo nye ameha amegãxi siwo dona, do, dona, dona le zã me eye wogbea e, ƒu, ƒuwo, wogbaa ƒuwo katã hafi ŋu kena. Eƒe nyagblɔɖilawo doa wo ɖokui ɖe dzi eye wonye alakpa nuwɔlawo. Eƒe nunɔlawo gblẽa kɔ ɖo na nu kɔkɔewo. Woda ese la dzi. Aleluya. Nu kae nye kple mídi be míase egɔme le afi ya o? Nu ke gɔmee Mawu di be yeaɖe na wò, ewò Togotɔ, ewò denyigbavi, ke le ŋkɔnye se le gaƒoƒo ya me. Mawu ke nye Mawua, ye nye Mawu. Mawu ke nye ŋusẽkatãtɔa, ye nye Mawu. Mawu ke nɔa kerubiwo dzi zɔna, ye nye Mawu. Mawu ke ke ta gãnyenye tsɔ ŋusẽ bla li dzia, ye nye Mawu. Yeƒe ŋkɔe nye menye, ye menye. Yeƒe nyenye la, nyenye ɖeke metɔ nɔa te ɖe nu kura o. Nɔvi lɔlɔtɔwo, wole baba dom na eto se eto selawo. Mawu le baba dom na ame siwo gbakpɔtɔ le togoa zim ɖe anyi. Woawoe Mawu le baba dom na. Elabe wonye se, e, e, eto selawo siwo ƒo ɖi eye wosia wosia ŋuta. Woƒo ɖi eye wosia ŋuta. Togo nye du nyui ɖe si ke Mawu lɔ. Ne menye o la, medi be magaɖo ŋku dzi na wò egbe. Ne menye nene o la, adzudzɔ gã ɖe la tu le Togo va xoxo. Vevietɔ le ekɔdada ke mi da le 20 février 2020. Ne menye Mawui lɔ Togo la, Togo la ebla kɔtɔ xoxo eye nu ke la dzɔ la, ye teƒe makɔ o. Vɔ lɔlɔ ke Togo Mawu ɖo na Togo dukɔa kple Togo ƒe dzidzimeviwo katã le esi ke ta nye be Togoviwo la, ame eve, etɔ̃, ade, ene ɖe le wo me, ame adre ɖe le wo me, ame wuiadre ɖe le wo me, ke nye ame dzɔdzɔewo eye Mawu sena woƒe gbedodoɖa ɣesiaɣi ɖe leke wole ɣli dom le Togoa ta bena nugbegblẽ ɖeke megadzɔ le Togoa o. Vɔ Mawu maɖe asi be ame siwo le to sem, ame siwo le vevie dom na wo haviwo, togbɔ be woaxɔ nye Togo dukɔmetɔwo hafi la, woawoe Mawu le baba dom na. Elabe wose to, wogbe be yewomase Mawu ƒe gbe o. Wogbe be yewomase nu ke nye Mawu ƒe ɖoɖo kee nye be míalɔ̃ mía nɔnɔewo. Menye míanya mía nɔnɔewo de gbe o. Menye míati mía nɔnɔewo yome o. Menye míawu mía nɔnɔewo o. Ke Mawu be mílɔ̃ mía nɔnɔewo abe leke yelɔ̃ míawo hã ene. Vɔa egbe la mele nenema le Togo o. Egbe la mele nenema le Togo o. Akpa vi aɖe ko woli. Woawoe le etogoviwo te ɖe anyi. Woawoe se to. Woawoe le dzime sem le togoviwo ŋu be yewomana wo ne vo o. Vɔ ɖo to mase gbe ke Mawu le gbɔgblɔm na ame siawo tɔŋgbe la. Ele baba dom na wo. Woawo ke nye etosẽlawo. Woawo ke nye ame siwo ame siwo yɔ fũ kple aglãdzedze ɖe Mawu ŋu. Ame siwo ƒo ɖi kple ameteteɖeanyi. Mawu le baba dom na wo. Elabena wogbakpɔtɔ le ŋutasesẽ dzi. Nɔvinye, ne àse nya ya, nàtsɔe na ame ɖe nese kpli wò. Ne nàna be togoviwo katã nesee, elabe Mawu le nu ƒom. Mawu le nu ɖe wɔ ge le Togonyigba dzi, madidi o, elabe ewɔ akpa gãtɔ vɔ, vi ɖe ko gbadza wɔ, eye miakpɔ leke Mawu le Togo ɖo. Eya ta nenye be wò hã ènye amegbetɔ le Togonyigba dzi alo nye Togo ƒe dzidzimevi eye èle ha baɖabaɖa yawo me la, ame siwo le eto sem, ame siwo le ameteteɖeanyi ƒe ƒe ŋusẽ te le amewo te ɖe anyi bena ame ɖe megagblɔ o la, Ne wò hã le eme la, edze bena nàtrɔ le dzime kaba ne nàtsɔ wò agbe na Aƒetɔ Mawu bena womegado baba na wò ya o. Elabe wodo baba na du sẽtɔ si ke ƒo ɖi ale gbegbe eye wòsẽa ŋuta le wo haviwo ŋu. Wosẽa ŋuta le wo haviwo ŋu. Wogbe toɖoɖo Mawu ƒe gbe. eye mena wo bena woahe to na yi o. Meɖo dzi ɖe Aƒetɔ Mawu ŋu o, ke woɖo ŋu ɖe woa ŋutɔ ƒe ŋusẽwo ŋu, woɖo ŋu ɖe tuwo ŋu, woɖo ŋu ɖe woƒe gawo ŋu, ye wole wo nɔviwo zi ɖe to vɔ se gbe ya gaƒoƒo ya nɔvinye. Mawu be yemaɖe asi wo o. Yeaɖe fia wo nenya be yee nye Mawu. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Aƒeviwo mele yɔyɔm. Edukɔ Togo dukɔmeviwo ye mele gbea dom na. Mele gbɔgblɔm na mi bena Mawue dɔm ɖe mia gbɔ. Hele gbɔgblɔm be baba na du si yɔ fũ kple aglãdzedze. Woƒo ɖi kple ɖiƒoƒo kple ameteteɖeanyi. Ele Togo agbe blibaa. Egbe toɖoɖo Mawu ƒe gbe. Egbe be yemaxɔ yema yemaxɔ amehehe o. Ne wonae conseil hã egbe be yemase o. Eye meɖo ŋu ɖe Aƒetɔ Mawu ŋu o. Mete ɖe eƒe Mawu ŋu o. Eye eƒe amegãwo katã siwo le eme la, wotrɔ zi dzata siwo le gbe ɖem zã kple keli. Eƒe ʋɔnudrɔ̃lawo nye amegãxiwo siwo le siwo dona le zã me hɛɛ ko. eye wogbaa eƒuwo katã hafi ŋu kena. Mise Mawu ƒe gbe. Nu mawo le dzɔdzɔ le Togonyigba dzi, nɔvinyewo. Nu mawo le dzi yim le anyigba ke nye míaƒe anyigba dzi, ke nye edu ke ye Mawu yra kple kesinɔnu geɖe kple nunyoname geɖe. Gake la, ame aɖewo koe li Woawoe nye ame siawo wole baba dom na le gaƒoƒo ya me. Mawunyawo. Ɖewohĩ nye kpɔ mi menyawo keŋkeŋ o. Vɔ Mawu ke wɔ mí. Mawu ke menye kpe o la, enyawo. Mawu ke nye Mawu ɖe eɖokui si. Eye tso eƒe agbegbɔgbɔ de mía me la, edze si wo. Eya ta nɔvinye, ke le Mawu ƒe gbe se gaƒoƒo ya me. Mawu le ada dzi. Mawu ƒe gbɔgbɔ le ada dzi. Elabe nu ke Mawu ɖo anyi la, ye koe le ava me. Amegãmegãwo tɔ tso be ga le yewo si, be yewoɖo tuwo, yewoɖo amewo le akpa yewoƒe akpa dzi, gake va to nɔ bena ame siwo le ame dzɔdzɔewo dzi la. Esɔ gbɔ wu ame siwo le vɔ̃ɖitɔwo dzi. Eya ta nɔvinye, se gbe ya gaƒoƒo ya me eye nànya bena Mawu le nu ɖe wɔ ge le Togo. Mawu le nu ɖe wɔ ge le Togo nyigba dzi. Eteƒe madidi o. Eya ta dzi nenɔ ƒowò ne nànɔ gbedodoɖa dzi elabe Mawu medana le akpa ɖe eƒe ŋugbedodo me o. Medi be mato na wò nɔvinye be nàse nyuie ɖe. Biblia gbɔgblɔ be eme ƒe amegãwo la siwo le eme la wonye dzatawo siwo le gbe ɖem le eme eza kple keli eye wonɔa nu ka wɔ woƒe ʋɔnudrɔ̃lawo hã wonye amegã yiwo siwo dona le zã me hɛ̃ ko ava gblẽ nu agbɔ va atrɔ nya ƒe enyadzɔdzɔ ƒe enyadzɔdzɔ ɖe ƒe ta ɖe gu mɔmɔwo le baba dom na ema. Eye wobe gba ƒuwo katã hafi ŋu kena. Mi le sema nu ya wɔm le Togo nyigba dzi ma. Aleluya. Eƒe nyagblɔɖilawo doa wo ɖokui ɖe dzi. Woƒe nyagblɔɖilawo kewo le akpa ma dzia, wohã le wo ɖokui dom ɖe dzi. Nɔvinye se gbe ya nyuie ɖe be Mawu le nu ƒom na Togoviwo le gaƒoƒo ya me. Wobe eƒe nyagblɔɖilawo doa wo ɖokuiwo ɖe dzi eye wonye alakpanuwɔlawo. Mi le sema? Ne enye nyagblɔɖila le Togo hele akpa vɔ̃ɖia dzi la, enye ame si ke ɖokɔ do ɖe dzi eye medi nya dzɔdzɔe alo medi justice alo nyateƒenya meto nu me na wò ne dukɔwo nekpɔ be ewòe nye Mawu ƒe ame o. Enye ame ka? Nyagblɔɖila ke nye ɖokuidoɖedzitɔ. Ewɔ le baba dom na elabe alakpa ɖeɖe sɔŋ ko ye ƒe nya gblɔm nègblɔna. Dzɔdzɔnyenye ta woyɔ mía Mawu viwo ɖo megale gblɔm ke. Dzɔdzɔnyenye menye adodo ame ƒu anyi le tsɔtsixɔ me ta woyɔ mí ɖo o. Menye abe le alakpa dam adzɔ galamosi ta woyɔ mí ɖo o. Woyɔ mí be míhe míʋli dzɔdzɔnyenye ta. Ge dzɔdzɔnyenye mele o la, mía Mawu ƒe amewo ye la tsɔ dzɔdzɔnyenye yi afi ma bena amewo nekpɔ xɔxɔ, bena ŋutifafa neva afi ma, bena ɖekawo neva afi ma. Eye míawoe nye ame siwo nye sentinelle alo gbetakpɔlawo ne esiawo wɔwɔ. Nɔvinyewo le Kristo Yesu me. Wodo baba na ame siawo. Wobe woƒe nunɔlawo la, wowɔ nu ka? Gblẽ kɔ ɖo na nu kɔkɔewo. Woƒe nunɔlawo gblẽ kɔ ɖo na nu si ke le kɔkɔe la, wogblẽ kɔ ɖo nɛ. Nu si ke nye Mawu tɔ la, wova tsɔe tsɔ wɔ amegbetɔwo tɔ. Nu si ke nye nu kɔkɔe la, wogblẽ kɔ ɖo nɛ. Ye gɔme nye be pastɔwo, profɛt ɖewo, évêque ɖewo kple bubuawo wogblẽ kɔ ɖo ɖe Mawu ƒe aƒea. Kɔkɔnyenye teƒea la, wogblẽe kple ameŋukɔkɔ ɖe anyi kple dedeɖeamedzi le gata. Mawu le to ka na mí. Mawu le to ka na mí be míatrɔ le míaƒe dziwo me be Togo ya yi le dzragbe ɖo koe ye do gbe yemada dzi o. Elabe Mawu ye nye yematɔ le eƒe nya yome o. Ele ava me kafi sala do le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa ta, le Yesu ƒe ʋua ta ye. Eya ta nɔvinye ɖe ke le gbea sem la, nyɔnyɔ ƒe game nye ne sia na wò. Aleluya. Wogbe kɔ ɖo na kɔkɔeƒewo. Woda se la dzi keŋkeŋkeŋkeŋ xɔ ku ɖe woƒe ƒodo ŋu, ku ɖe ega ŋu. Womegba consider Mawu ƒe nyenye o. Nɔvinye. Vɔ Aƒetɔ ya nye dzɔdzɔnyuietɔ le ele Togo dukɔa me. Mewɔa nu gbegblẽ aɖeke o. Eɖea eƒe ʋɔnudɔdrɔ̃wo, ʋɔnudɔdrɔ̃, ʋɔnuɖoɖowo fiana ŋdi sia ŋdi. Ewɔnɛ alea alea ɖaa abe ale si ko kekeli dona go go ene. Ke ame madzɔmadzɔ menya esia, menya nu si nye ŋukpe o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu le nu ƒom na mí la. Mawu ƒe gbeɖiɖi na nye kple wò la. Bena ɖe ame ame vɔ̃ɖi menye esia o. Eya tae Mawu le to xlãm na nye kple gaƒoƒo ya me bena wò ame vɔ̃ɖi ke le Togoa be Togoviwo mavo o la, wole to xlãm na wò. Mawu le gbe ɖem be nàse gbe ya ne nàtrɔ le wò dzime kaba elabe menye nene o la, Mawu le nu wɔ ge le Togo eye wòanye nu si ke ava me kpoyi. Lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Mawu ƒe nya ya la, Mawu ƒe nya medana o. Ele se ma. Hallelujah. Praise the Lord. Eƒe nyagblɔɖilawo nye eto nuka tofloko ƒe nyagblɔɖilawo nye kple alakpatɔwo nye. Eƒe nunɔlawo do gu enu kɔkɔewo eye woto vo ɖe ese la ŋu. Aƒetɔ ye nye dzɔdzɔetɔ le Etogo dukɔa me be yeawɔ eƒe dzɔdzɔ ye yeadrɔ̃ eƒe ʋɔnu. Eya ta Togovi ɖe ke le gbenye sem la dzi ne nenɔ ƒowò, ne nànɔ ekɔkɔnyenye ƒe akpa dzi, ne nànyɔ nyateƒe ƒe akpa dzi. Mese pastɔ ɖe ƒe ŋkɔ le Togo gblɔ bena le Togo ƒe politiki ƒe nyawo ya mea alo Togo ƒe manyomanyo la, eƒe akpa gãtɔ la tso pastɔwo gbɔ. Nenye pastɔwo la tɔ wɔ ɖeka ye wole dze dzɔdzɔenyenye yome la, Togo la trɔ ŋkeke ɖeka pɛ me be Mawu neyrae elabe to nyateƒe matrɔmatrɔa gbɔgbɔ ƒe kasitie ƒo nuƒo. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, meda akpe be mise nya yawo. Mawu neyra mi eye nenya be nana be tɔtrɔ kaba ɖe enuteƒewɔwɔ ƒe akpa dzi la anye gomekpɔkpɔ na mi Togoviwo katã bena baba ke Mawu do la ke megadoe be neva me o elabe ne Mawu do baba ke menye nu vi ɖe o. Ta babadodo ya medi be nedzɔ ɖe ame ɖeke dzi o. Eya ta míele egbeƒã va ɖo bena míatrɔ le míaƒe dzi me ne míawɔ ɖeka le Togo ne nuteƒewɔwɔ nu ke nyo nuwɔawɔawoe wɔna. Aleluya. Abe ko dakɔ ame ɖe ɖu dzi vɔ ame bubu va xɔ akpa sesẽ la mele teƒe o. Ye ame ko le aƒe ame ke xɔ akpa sesẽ ƒe akpa dzi la wole baba dom na mi. Elabena Mawu melɔ̃a nenema o. Eya wò hã le akpa ma dzi la edze be nàtrɔ kabakaba. Elabe Mawu ya nu ɖe wɔ kokoko madamadae. Mawu medana le akpa o. Nye ame kpɔe depuis hafi ye kɔ dada neva ɖo be ame ke ɖu dzia ye nye agbe yome kɔdzo mesã. Le 17 septembre 2019 ye Mawu ɖe fiam. Megblɔe va yi eye wòva me nyam. Vɔ akpa sesẽ, ame tete ɖe anyi be amewo nenɔ fu me ye wonanɔ amewo tsaka ŋuti eye wonetsɔ France tsɔ ɖe ŋkɔ ne nanɔ enu gblẽm. Míaɖu dzi, dziɖuɖua nye mía tɔ vɔ. Togo be dziɖuɖua nye mía tɔ vɔ. Eya ta Mawu tsɔ nya be magblɔ nɔ ɖo. Ne wò nya nye Togovi alo anye Togotɔa, Togotɔ ne nàse nya ya nàtsɔ de dɔwɔme me loo. Mawu neyra wò. Eva se nɔviwo ƒe gbe. Nɔviwo, Yesu nyo woyram, Mawu lolo, avɔ dziɖuɖua le Kristo Yesu me. Eƒe gbe negase tso Truth for Goodness Mission, Australia ƒe anyigba dzi. Mawu nenɔ kple katã ne nawɔ eƒe dɔ si ke be awɔ. Vɔ edze be wò ke se gbe ya gbea, tɔtrɔ nanye tɔwò ne nàkpɔ gome le akpa nyuitɔa dzi. Elabe wodo baba ne ame vɔ̃ɖiwo kokoko be anu siwo tsɔ woƒe asi wɔ la, ye ko latsɔ wɔ wo. Gake wobe ame dzɔdzɔewo la, woawo ya la, eme lanyo na wo eye woakpɔ woƒe asinudɔwɔwɔwo, woaɖui, woakpɔ dzidzɔ, woatsɔ kafu Mawu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ke míagblɔ be eyi zã ɖe loo, Aƒetɔ ƒe ŋusẽ nenɔ dziwò ne nàse nyawo gɔme na wò do le aƒea gome le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, elabe Yesu lɔ̃ mí, Yesu lɔ̃ mí, Yesu lɔ̃ mí. Amen.